Еще три месяца назад в жизни молодой, жизнерадостной и отзывчивой 28-летней Севиле Гафаровой ничего не предвещало беды. Диагноз врачей грянул, как гром среди ясного неба. Канцероматоз брюшины. Жить осталось два месяца. По советам врачей родители отправили ее на лечение в Израиль. После длительных и дорогостоящих обследований диагноз не только подтвердился, но и усугубился. Они сказали, что это очень редкий вид рака. Он даже как скрестился, два вида рака, и он смутировал. А, от диафрагмы до малого таза 100 узлов. 100 узлов и полностью брюшинная полость, она практически вот поражена вот этим канцероматозом. Помимо канцероматоза еще мезотелиому поставили, вот, э, так как вот, все-таки два. И э, опухоль. Сейчас Севиле проходит курс химиотерапии. Один день пребывания в клинике Израиля стоит тысячу долларов. Это без лекарств и стоимости манипуляций. Сейчас, получается, вот на химиотерапию у нас пришел новый счет. 34 тысячи долларов 280. То есть вот получается, это сейчас у нас химиотерапия. После третьего курса химиотерапии планируется повторное обследование. По словам Азизы Ханым, от врачей поступило предложение отправить анализы на гистологию в Америку. Однако такое исследование стоит около 8 тысяч долларов, а их нужно 4. Есть такая лаборатория в Массачусетсе, находится она, но э, я пока не могу дать э, согласие, так как у меня нету таких денег на руках, э, чтобы оплатить диагноз. Ну, вот это, результаты этой гистологии. По словам врачей, без анализа гистологии полное выздоровление может и не наступить. При ее помощи можно определить очаг заболевания и ускорить процесс выздоровления. И врачи дают ей надежду на исцеление. Родители девушки потратили все свои сбережения, взяли деньги в долг. Теперь планируют продать дом. Все-таки совместно мы все и морально поддержим ее и поможем вытянуть ее с этого состояния. Конечно, тяжело говорить, но я никому не пожелаю того, чего перенесла я вот за вот эти три месяца. Семья Гафаровых благодарит всех тех, кто протянул руку помощи в столь тяжелое для семьи время. Говорят, что в мечетях Крыма также молились за выздоровление ее дочери. Sağ olsunlar, вот, э, соседи, э, tanışlar, очень много cemaat помог. Alla sağlıqlarını bersin adamlarğa, которые даже не видя нас, не зная нас, они оказывали свою помощь. Давайте поддержим Севиле Гафарову. Кто материально, кто молитвой, а кто и добрым словом. Не оставайтесь равнодушными. Беда может постучать в любой дом. Севиле очень нужна помощь и поддержка. Реквизиты. Генбанк, номер карты 408 178 104 071 30 00 10 56. Гафаров Ремзи Нуриддинович. Телефон для справок плюс 7978 730 9458. Айша Шулакова, Ниязи Якубов, телеканал «Миллет». Daa üç ay evelsi 28 yaşındaki ayat sever ve açıq göñülli Sevilâ Gafarova özüni sağlam ve bahtlı dep saya edi. Lâkin ekimlerniñ diagnozı şaşırdı. Bu qoranta içün bütün dünya qaranlıqqa daldı. Eki aylıq ömür qaldı. Kanseromatoz brüşini degen deşetli diagnoz. Ekimler tevsiye etkenleri kibi qızınıñ ana-babası onı tedaviylemek içün İsrailge yolladılar. Anda devamlı ve paalı teşkerüvlerden soñ yaş qızınıñ diagnozı tasdıqlandı ve müşkülleşti. Они сказали, что это очень редкий вид рака. Он даже как скрестился, два вида рака, и он смутировал. А, от диафрагмы до малого таза 100 узлов. 100 узлов и полностью брюшинная полость, она практически вот поражена вот этим канцероматозом. Помимо канцероматоза еще мезотелиому поставили, вот, э, так как вот, все-таки два. И э, опухоль. Al-azırda Sevilâ Gafarova himioterapiya kursını keçe. Bir kün hastahanede bulunmaqnıñ fiyatı 1000 dollarnı teşkil ete. Bu fiyatqa da ilâclar kirmey. Сейчас, получается, вот на химиотерапию у нас пришел новый счет. 34 тысячи долларов 280. То есть вот получается, это сейчас у нас химиотерапия. Üçünci himioterapiyadan soñ tekrar teşkerüv keçirilecek. Aziza hanımnıñ aytqanına köre, ekimler gistologiya analizlerini Amerikağa yollamağa tevsiye ettiler. Lâkin bir analiz içün 8000 dollar kerek. Böyle areketler ise dört kere yapılmalı. Есть такая лаборатория в Массачусетсе, находится она, но я пока не могу дать согласие, так как у меня нету таких денег на руках, чтобы оплатить диагноз, ну, вот это, результаты этой гистологии. Ekimlerniñ aytqanlarına köre, gistologiya analizleri yapılmasa, qız bütünley tedaviylenmemesi mümkün. Bu analiz tedaviylemek içün bir imkândır. Çünki hastalıqnıñ ocağı tapıla bile ve tezce tedaviylenmek mümkün. Qoranta endi olğan paralarını masraf etti, borclandılar. Şimdi olar evlerini satmağa isteyler. Все-таки совместно мы все и морально поддержим ее, и поможем вытянуть ее с этого состояния. Конечно, тяжело говорить, но я никому не пожелаю того, чего перенесла я вот за вот эти 3 месяца. Gafarovlar qorantası yardım qolunı uzatqan er bir insanğa teşekkürler bildire. Aytalar ki, Qırımnıñ camilerinde olarnıñ qızı tedaviylenmesi içün dualar oquldı. Sağ olsunlar, вот соседи, tanışlar, очень много cemaat помог. Alla sağlıqlarını bersin adamlarğa, которые даже не видя нас, не зная нас, они оказывали свою помощь. Keliñiz vatandaşımız Sevile Gafarovanıñ belâsına pervasız qalmayıp yardım qolunı uzatayıq. Birimiz dua oqurmız, digerimiz ise maddiy yardım ya da eyi söz ile qol tuta bile. Lâqayt qalmañız. Er bir qoranta bu kibi belâğa oğray bile. Sevilege yardım etmek içün rekvizitler. Genbank kart nomerası 408 178 104 071 30 20 10 56. Gafarov Remzi Nuredinoviç. Malümat içün telefon nomerası qoşma 7 978 730 94 58. Ayşe Şulakova, Niyazi Yakubov, Millet içün.